siab. Kuv niaj hnub quaj hnub seev koj lub npe rau txhua txoj kev. Noj qab nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Daim clip video ntawm no kuv yuav los hais qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus hais tias kuv tab tom txais nav xab dees tuaj nrog kuv xab dees nam na yom. Daim nam ntawm no muaj lub npe hu tias Kuv tus txiv qeej. Tam sim no tab tom nyob rau phaj 16, 17, 18 ntawd na yom. Tab tom txais nav xab dees uas tus muaj lub siab nyiam xab dees nam los yog tias tus mej qhab uas muag khoom online, kuv yuav txais cov nav xab dees uas ua nam nrog kuv lawm, es nws ua nam nrog kuv lawm nws muaj suab npe kom nws txawj siv nws qhov suab npe ntawd coj mus toj nyoj nws li thub laj kiv los yog tias coj mus toj nyoj nws li lag luam na. Vim tias yog tias kuv cia li ntes neeg tom tej coj los ua nam xwb ces thaum lawv nrov mus lawm lawv tsis paub hais tias lawv yuav muab lawv txoj kev nrov ntawd mus ua dab tsi no na. Yog li ntawd kuv yuav toob kas tus neeg uas nws twb muaj hom phiaj, tus neeg uas nws twb xav nrov tuaj ua nam nrog kuv, tab sis mas nws yuav muaj qhov cam kas los yog tias nws yuav muaj ib qho uas lawv hais li cas, lej piaj no xav. Ua ntawd yog tias nej twg paj npis kuv lub xab npum My Face ntawm no, 10 lub xab npum My Face ntawm no yuav tau tuaj nrog kuv xab dees nyob rau hauv na yom, nyob rau hauv kuv tus daim nam Kuv tus txiv qeej. Kuv yuav tsis txais npam hais tias coob, tab sis mas kuv yuav txais pab mam li ntawd ua tsib leeg xwb, tsib leeg xwb, ib leeg 10 lub. Tsib leeg no ua ib phaj, ua kom tag nrho ua ib phaj na yom. Caj uas ua tag nws cov tsham lawm no ces kuv mam li txais lwm tus tshiab, tab sis mas nws kuj tseem yog kuv tus nav xab dees, nws kuj tseem yog kuv tus tuas thees. Kuv kuj yuav tsis cam kam hais tias nws yuav tsum nrog kuv muag, yog kuv yeej khoom yeej diaus xwb, koj yuav muag li cas los tau, nyob ntawm koj muag koj li yam khoom dab tsi los tau, tab sis pas dees koj tau ua kaj nrog kuv xab dees nam, koj muag kuv lub xab npum no thiab ces kuv phob thiab coj yuav xaab koj, kuv phob thiab coj tias yog muaj nam qhov twg kuv yuav yaum koj tuaj nrog peb ua nam. Vim rau qhov tias kuv cov nav xab dees thib pham mas los no txhua txhua leej txhua txhua tus nrog kuv xab dees lawm, lawv cov phuj tis tam hauv TikTok yeej puav leej nce, lawv tus Facebook yeej puav leej nce, lawv xam maj muag khoom, lawv xam maj muab lawv li thub laj kiv los toj nyoj tau ib yam nkaus na. Yog li ntawd leej twg xav tau ua kaj los ntawm daim clip video Kuv tus txiv qeej no ces paj npis yog 10 lub xab npum My Face, koj tuaj nrog peb ua xab dees nam tau. Peb tab tom yuav xab dees nyob rau phaj 16, 17, 18, 19, 20 no mus na. Yog ib daim movie uas neeg kuj hais tias khoj kheej thiab cov nyiam heev li. Yog hnub no koj xav ua tuas twm, koj xav tau ua kaj tuaj, tuaj lawm kuv yuav qhia koj siv koj li xav kas nyas phaj. Txawm koj tsis muaj xav kas nyas phaj ntau mus cas los kuv yuav qhia koj kom koj thau tau koj li xav kas nyas phaj coj los xab dees kom koj xab dees tau zoo tshaj plaws. Dhau ntawd lawm koj mam li muab koj li xav kas nyas phaj coj mus khais khaj toj na. 10 lub xab npum no muag tsis nyuaj li, vim li cas ho muag tsis nyuaj? Yeej pluav muaj tas li tas li nyob rau hauv kuv tus fanpage los yog hais tias nyob rau hauv kuv tus YouTube, khe koj nquag mus teb comment xwb ces koj yeej tau muag na. 10 lub muag yooj yim tshaj plaws. Yog li ntawd los nrog peb sawv daws muag ua ke thiab tuaj nrog peb sawv daws xab dees ua ke na. Txais txiv neej poj niam tag nrho. Ua li ntawd khe tsib leeg xwb. Bye bye. Vim kuv tseem cwm tau koj lub suab qeej ntau leej ploj loo hauv kuv nruab siab. Thov koj txais qhov chaw zoo xab tuaj lees ua kuv tus txiv qeej. Koj ua kuv luag los lawm ib ncua, cas yuav nco wb plees nkaus nraug yav ntuj thaum hluas.